Marke shapita wa mwanda mukulu. Chikondo achi bantu bavula bavo bagisangisha cyakabiri kabavune cyakuja to ke Yesu kubikira balongi bend ubambilane nji mumvo lusalo abantu aba bwalo tujinabu kukalima tukwasa kaba chenene cyakuja to meme mubavinga shakwabo kaba ibaje badimwa kuzengela kujishinda munjila bwalo babunyi bakudibumba fumina kule balongi bende kumukonkane mpenye patu jumwa kupete bya kubajisha bonsu bwa umuchipele emu Yesu kuba konkane nujine mampa bunyi bishi bobu kwanda munane aji mwanda mutekete Yesu kwambira bantu bwa kusomba bupanshi pashishe kwangata imampa mwanda mutekete kwela yimviji mukulu twasa kijili kwa chibula kwa pesha yibalongi benda bwa kwabanyina bantu balongi kwenza nangu bavaka biji ne tushipa tukwabu tukesi Yesu kwela mviji mukulu twasa kijila bwa tushipa hatu kwambila yibalongi bwa kutabanyina bu bantu kabiji bantu bonsu kuja kukuta balongi kusangisha bitu vabibishale kuja bubisaka mwanda mutekete bantu bavo bubinunu binayi pashisha Yesu kubatuma kumabo jakamwe Yesu kubwela mubwatu ni balongi bende kuya mubuloba bwa dalmanuta baparushe kufika kutwajija bukwelangana mpata ni Yesu bwa kumuteta kumulomba bubwa aleje chishima chijichijajikane bumfu mubwenda mbufu mine kujimviji mukulu Yesu kutochikema munda wambane bene lelo ababedi balombe chishima bwa chinyi njinu jajikilane kabena mwakuba feshe chishima na shachimwe pashishe kulayangana inabu kubwela imubwatu kuyaja mwamu jajijiba balongi bavo bapwe moyo bakwangata byakuja bavo amwa ne jampa jimwa mubwatu Yesu kubabelane nwaji mukabikol nwefuka bwanga budi butuntu muna mampo bwa baparush ne erot balongi kwelangane mejine uji wamba nanku wapatu jikatu ine mampa Yesu kumanya ibivo bobam kuba konka yene nuji nwambene bwalo katwane ni mampo bwa chini kanwene banji kushingulu lanyi lunganyi lwenu ndushi balanyi nuji ni mesu kanwene numwananyi nuji ni mechi kanwene numvanyi kanwene bafulukanyi bamvo muchibule mampo atanu bwa bantu binunu bitanu nuvo bambule bisaka bungi bishibya bipese biwe bishali bobo kwanda munane bisaka jikumine bibiji Yesu kuba konka kabijine bamvo muchibule mampo mwanda mutekete bwa bantu binunu binayi nuvo bambule bisaka byule tenta bungi bishi bobo kwanda munane bisaka mwanda mutekete Yesu kuba konkane kanwene banji kushingulu lanyi bobo kufika mu Betsaida bantu kumutwajila mpofu basengelele Yesu bwa kumulengaye ke Yesu kukwata mpofu kuchanza kuyenende kumpenga kwa musoko pashishe kulaba imuntu au mate kumezi kumutente kabyanza umukonkane ujuma na chintu anyi pofu kutabala wambane njimo na bantu njimba mona bumichi kadiba dibenda Yesu kutente kachaka bijibyanza pameso wa muntu kutangila kumona bintu byonsi bimbi bufofu bujika pashisha Yesu kumutuma kwabo kumwambilane kupinga nyimu musoko to Yesu ne balongi benda kuyabo mu misoko ijipo bwipine chimenga cha Kezarea wa Filipo pachubo mumunjila kuba konka yene bantu bedi bangambane njinganyi bobu kumwanda munene bamwe badi bambane udi Yona Batiste bako abune uji Eli bangane uji umwa kubambi bakale Yesu kuba konkane kajinwenu nujinu ngambane njinganyi Petro kumwanda munene wewe uji Meshia Yesu kuba kanyine bikolo bwakabambi muntu na shawumu pashisha Yesu kubanga jilongesha balongi bende wambane mwana wa muntu nakenga bikole bakulu batwanga shibanene ni balonge shibamikenshi ne bamubenga ne bamushifa kunyuma kwa matuku asatu nabika kulufu
Yesu vomubambila myako eipatoka. Ke Petro kumukoka kuluseka. Kutwajije ikumutanjisha. Kaji Yesu kukujimuka. Kutangila kujibalongi benda. Ukanyina Petro umwambane. Umuka kunji jabolo. Bwalu kwena wele menji bumujivide mukulu wela. Kadi udi wele menji bumudi bantu bele. Pashishe Yesu kubikila bantu ni balongi benda. Kubambila ne. Badi muntu musukula kunji. Kaji tumushinga. Ambule muchiwenda muchamakana. Andon. Bwalu muntu di musokusukijila moyi wenda. Na ushimisha. Kaji udi ushimisha moyi wenda bwalu bwanyi ni bwalumu lwajisanga. Na usungijila. Bikala muntu ufete bintu byonsi byafanu fabuloba. Ushimisha moyi wenda. Bini mwakumwambulisha kuchinya. Kudi chintu chini muntu mwakufila mwakufikula nachi moyi wendanyi. Bikala muntu ufobundu bwalu bwanyi ni bwa myaku yanyi munkachi mwabena lelu. Badi babenga mvide mukulu. Benza malu mepi. Nenku mwana wa muntu kabidi na ufobundu bwalu bwenda. Bafika imu butumi bwa tatu enda. Bamwani banjelu bachishila.